Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang misa sa radyo, hatod sa endo kan mga minasunod na sponsors. Mr. and Mrs. Edsel Nene de Lima Estelina. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Irigas City. Edinora Garcia and Family, Mama Betty's Farm, owned by Marisol Bondal, Cheryl Beauty Salon, owned by Cheryl and Tuding Castroverde, Aquiler. Avelino and Tess de Lima and family, Esther Chris Volante and family, Mary Ann Gaspi Aselen and family, Roberto Elizabeth de la Serna and family, St. Elizabeth School of Irigas City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN DCKI family. Okay, Diyos maray na hapon po sa Endogawas mga tugang. Ang tamang oras po, alas 2:05 na ngunya na pagkahapon. Yaon na naman po kita sa sarong oras na turugtugan kan mga tanog, mga tugtuging Bicol non. So, madyan na po kamo sa ibanan kami, an sa tuyang nasa technical side, ang kaibanan ta, perming kaibanan every Sunday. Andyan po si Sir Chabe na obra. Nandyan man po sa information si Jimmy Guanzon. And of course, siya man po ang ang satuyang Chief Engineer. Si Chief Engineer Abilindon Toralio, ang kaibanan man po niya, ang nagtatarabang na mapakarayan sa tuyang broadcast para sa may technical po sinda pinapakaray. At yaon man po duman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas, and of course si Aldrin Orlanda. And of course, ako po ang sa indong kaibanan at perming kaibanan, mayo pong iba kung di si Manay Elma de Lima Gaspe. Nagsasabing, good afternoon. Diretso na po kita. Si nanay, si tatay, di ko babayaan. Balakid na buot, ang sa kuyang utang. Si pagdaras ako, nin siyam na bulan. Gatas kong sinuso, di ko mabayaran. Ay nanay, ay tatay, kung ako humalik. Hihidawin mo man sa gabos mong akin. Makako
taga Bicol, apod Bicolana, marayan ugali, permi pang maugma, maray makiayon, maray na amiga, sa kong nagimatan, pagka Bicolana. Ang sa kong dagang inukuan, kakawili-wili, di sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabaray. Ang Bicolana, dahil manaog sa kagayunan. Babaying taga Bicol, apod Bicolana, maray an ugali, permi pang magma, maray makiayon, maray na amiga, sa kong nagimatan, pagka Bicolana. Ang sa kong dagang tinubuan, makawili-wili, di sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabaray. Ang Bicolana, dahil manaog sa kagayunan. Ang sa kong dagang tinubuan, makawili-wili, di sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabaray. Ang Bicolana, dahil madaog sa kagayunan. Okay, talagang hindi pwedeng madaog sa kagayunan ang sarong Bicolana. Di ba? Rael Yaumo of Isara, Daryl Yaumo Isara of Papua New Guinea, and of course to Lito Cruz of Naga City, and of course to Marilyn Albar Orbon. Hello also to Iqbal Iqbal, and of course to my very own Monica Perique of Limassol, Cyprus, and to Melanie and Len Mendoza. Hello also to Jeff Jim Tunal, and also to Jeff Jim Atonal of Florida, and of course to Antonio Galician. Be strong, my dear. Get well soon. Be strong. Hello also to our 6569 bats of dyan po. Hello also to Family Grand Reunion of Seriaco. Good afternoon po sa inyo lahat dyan. And hello also to Glyza. Welcome back. Welcome back, Glyza. And of course, hello also to Mahmoud El Sonobi of New York City. Hello also to our Barangay Council elected and appointed barangay officials. Hello to Francis Odom, how are you? And of course to Samuel Diaz. Hello and good afternoon to all of you there. Hello also to my apo, to my grandson, Lorenzo Jos Gaspe of Canada. Hil nga bayaneng, hil nga kan mata mo, ining despresyado. Nagsufrir nin sakit, por Diyos bayaneneng, dahilan sa imo. Madyahil nga, neneng, madyahil nga, apre la ventana, pobreng sinunoy mo.
sa imong dunghawa damahihiling mo ining estatura kay ningoripon mong nagpipinitensya taan penitensya sa kung matitios basta sa poder mo maski kun gurano kagapat ang dusa pagtitiuson ko di lamang sabihon ako despresyado dahilan sa imoan o querida mia ninera lilingya o prinsinunoy mo madyahil nga neneng madyahil nga abre la ventana o prinsinunoy mo sa imong dunghawa damahihiling mo ining estatura kay ningoripon mong nagpipinitensya daan penitensya sa kung matitios basta sa poder mo maski kun gurano kagapat ang dusa pagtitiuson ko di lamang sabihon ako despresyado dahilan sa imoan o querida mia ninera lilingya pobreng sinonoy mo Talagang daing iba kung di si Monica Perique lang. And of course, to all those who are watching or listening from their transistor radio. Hello to Miguel Topreo. Be strong, Miguel. And of course, hello to Menard Malate. Extend my regards to all our batchmates. And of course, to Ihidyo Balang. Ayan, to Ihidyo Balang. Hello also to all those Manay Nilda. Nelia Bernales, Fe Albanyo, Miguel Tupreo, and of course to Lolo Jess, and to Lolo Jose Rombano. Kumusta kayo dyan? Ate Liling and your labi-dabi. Good afternoon po. Marhay na hapon po sa Endo Kabos. Nuari pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo pagkamuot na bigtataosin mo maski sa ako magpasiring sa kong mahal bighahagad man pirmi sa mahal na Diyos nadai mo man ako pasakitan ako ang tunay kong pagkamuot si mo sa tipa o kaya lingwan ka na nga tadai maintindihan ang buhay kong ini
kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangatugan ko na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo pagkamuot na pigtatao si mo. Maski saan ako magpasiring sa kong mahal, ikahagat ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Kung pwede man tana, naitago ko pa mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang bighahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ko sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, ika na talaga daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana, naitago ko pa mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Ikapirmi ang pighahanap ko. Yes, ikaw permi ang pinaghahanap ko. Our Gaspe Espiritu and of course, ni Madam Monica Perique, Erlinda Botarano are watching right now, and of course to Marilo De Luna, to Basilio Katimbang, and hello again to Juliet Bobby Garalde of Santiago, Nueva Ecija. Hello also to Evelyn Molinyawi, Ladita Ibo, and of course to all those who are listening from their transistor radio. Ate Fe Albanyo, Nelia Bernales, and of course to Miguel Topreo. Hello again, Menard Malate. Just keep on watching our program, and to all the programs of RPNDCKI, the pioneer radio station here in Rinconada. Hello also to Ate Hedy De Liba Merando and Rexy Bueno, Naseray of and Rowena Di Paz Bueno of Taiwan. Para sa inyo po ito, Marilyn Alvar Orbon. To baga neneng padaba mo ako, minsan sa pagturog tinatamungan mo, ang ganot sa dagtan pinapahidan mo, tangata habo ka na magadan ako. Pagkadaing swerte buhay kong iniyo, akong nagtitiyos ikan sa saimo, ngenang marasa pa nako bayaan mo, maray pa na magadan sa kinakpan. Ang ganot sa daghan pinapahidan
namagan ako. Pagkadaing swerte, buhay kong iniyo, akong nagtitiyos, ikan sa saimo, nenang marasa pa, nako bayaan mo, marhay pa na magadan sa kinaban. Agan na, burak ka pa, aki mo, gurutom na, makaherak-herak ang pamilya, dain ang kakanon gurutom na, natakainubos kawalda sa barkada, ang painom kontrolado, pag nabuyong delikado, pag-abot sa harong mamalinghaw, ang mga aki niya nagkurahaw, ang pobreng agong niya sa bintana luminampaw, ang agong to baganeneng madapa ako, dai ako minsan sa pagturog kung sumisyon, kinukugos ko siya hinahakan, daisan na siya ibukan, ang pagkatapos makatingin, masirang sibo. Kinukugos ko siya hinahakan, daisan na siya ibukan, ang pagkatapos makatingin, masirang sibo. Talagang napakagayon kan sarong Bicolana. Ako nasa langit na, nasa gloria, magaya-gaya, ngayong ka ba? Sabi mo, hello, nangunan ako, katong matangog ko, ang boses mong pino, ipinagurgulyo ko, sa sadiri, sa puso ko, ang gayon mo. Nahiling ka na, ako mayong duda, nasa puso, ika nasa na, mayag ng iba. Bicolana, garo ka ada,
Okay, ang tamang oras po alas 2:30. I-tres na po ngunya na pagkahapon, June 26 po. Malapit nang matapos ang June. Welcome July. Kalahati na tayo ng taon at hindi ba ano na po, foundation na and Peña Francia na. So, padagos po kita sa programang Tanog Bicol. Hayaan na po. Minauldot, minaulpo, minaluwas ni napula, mahal daton pag minamara, minakulugon pati panga. Pag may uldot na dila-dila, almoranas ang sibaan mo pa ang kinailada, masiramon ang dai mo aram ang gibon mo. Kung matukaw matindo, maski tihaya o magtiulo, iyo man lalay ang kulog. Pag may uldot na dila-dila, almoranas ang sibaan mo pa ang kimailada, masiramon ang pag may uldot na dila-dila, almoranas ang sibaan mo pa ang kimailada, masiramon ang nana. Kasusaro naningal daw, may ataman akong kayumanging punay na dako ko nagtutudon sa sanganing balit nga langkawon, buminaro sa sakuya sa laog ning makapirang aldaw.
Kuminale dai kunaraman Inda tao kung saan paduman Kasusaro Nganingal daw Mayataman akong kayumangging unay nadakop ko Nagtutudon sa sanganing baliting alang kamon Guminaw sa sakuya sa laog ning magkapirang aldaw Huminale dai ko naraman Inda tao kung saan panuman Halakan kang tunay ka Madadakop ka paniniba Sasabihan ko na sanay Gakudan kaning kadena Taang baliting iyan Na dati mong tugdunan Sa baliti Na may bantay na sawa Halakat kang tunay ka Madadakop ka paniniba Sasabihan ko na sanay Kapudang kaning kadena Taan baliting iyan Na dati mong tugtunan Sa baliti Na may bantay na sawa Ayan po, ay may bantay na sawa talagang. Yan ang mga bantay ko. Kaya ingat-ingat kayo. Diba, Marilyn Alvar Orbon? And of course, to Nang Novaliches and to Daryl Yaumo. To Daryl Yaumo o Papua New Guinea. And of course, to my Muhammad Admanan. Hello also to Danilo Siguban of Cavite City. And of course, to Ferdinand Barde o Bunbun. And of course to Enero Cabarles and to Erning Cabarles. Thank you for listening and watching. And hello also to Hilmanahan of Pasay City, to Benjamin Gaspe, and of course to Denver Gaspe, Maria Jesus Afante, and of course to Alan Gaspe and Quadrato Gaspe. Hello also to Ludi Ballester Briñas. Maray na hapon po sa Endogabos na mga naghihinan nyo kan sa tuyang programang Tanog Bicol. Ayan po, sabi nga ni Kasuudma kan mga nakaulay ko, maray nga ni daang maski pa uro-otro ang sa tuyang mga tanog. Yung mga tugtoging Bicol, okay lang daw po yun. At least, nare-remind daw sinda kan mga Bicol songs. Sabi ko nga sana may mga recording na mag-sponsor pa rin ng mga Bicol songs dahil ikaw pa man kayo mga magdi-Bicol. Sa pabayan ng upuan, nadai ka na erak sa kunyan. Lelang para sa pagkasigong binayan, marhay pa na mamara sa kinakain.
yan po. Para sa paginanyog ni Socorro Lomeda Investro, to Antonio Elma de Lima, Gaspi family, and of course to Ochi de Lima, and of course to all those, to Mary Ann, to Raquel, and to Elizabeth Gaspi. Hello also to Remedios Cabarles and family. And of course to Maria Jesusa Apante. And of course to Manay Esther Monoon Ampungan. And to sino pa ba? Yan po yung mga naghihinayog sa atin na paborito pa po nila ang Tanong Bicol. To Vito Gaspi and to Maria Soledad Galuso and Rowena Cabarles Jimenez. And of course to all those Mercy Quinones, to Amiga para sa Indo po. Sa laog ni magkapirang aldaw, huminale dai ko naraman, inda daw kung saan paduman. Kasusaro nganingal daw, mayat taman akong kayo mangging tunay na dako ko nagtutudon sa sanganing baliting alang kamon guminaw sa sakuya sa laog ning magkapirang aldaw. Huminale dahil ko naaraman, inda daw kung saan panuman. Halakat ang tunay ka, madadakop ka paniniba. Sasabihan ko na sanay, gakudan ka ng kadena. Taang baliting iyan na dati mong tugdunan sa baliti na may bantay na sawa. Halakat ang tunay ka, madadako ka paniniba. Sasabihan ko na sanay, kapudan kaning kadena. Taang baliting iyan na dati mong tugtunan sa baliti na may bantay na sawa. Okay, sa balite, naigwang security guard now is a snake. Hello to Mahmoud Isobi of New York City who is watching right now. Hello, thank you, my expensive. And of course, hello also to Loretta Ilas, Cornelio Ilas of Cavite, Salinas, Cavite, and hello also to Annabel Albalate, Gertrudes, and Cheryl Castro Verde Aquiler, to Kathy Moore and Jojo Constantino. Hello also to Richard F. Maestrado, and of course to Altos de la Serna, to Pinke Yani Azor Matubis. How are you? And of course to Ami and June de Lima. Extend my regards to Mamalita. Hello also to Roma. And also to Nelly Santiago, to Eva Nopretopino of Naga City, and of course to my friend Daryl Yaom Isara of Papua New Guinea, and to all those, hello to Engineer Pat Moralio Pablo of Quezon, of Pasay City, and also to
Amy Corong Cabaltera, and of course to Ina Andalis Damayo, to Susain de Lima Born, and of course to Kagawad Bernardo Guevara. Hello also to Kagawad Roderick Baal Katimbang, and hello to Jonakel, who is celebrating her birthday today. Happy birthday, Jonakel, and of course to all those celebrating their birthday today. Jonakel, enjoy your birthday, the happiest birthday. Oy, tiyan ako maki-snacks. Maki-snack ako. After the program, I will be going home. Drop by ako sa inyo. Ano ba meron? May feeding ba? May ano ba yun? May ano bang tawag doon ni Ina? Hello to Teresita Villamer Babol. And of course to our very own Gloria Bongais. Hello to Alan Gaspe. And of course to Steven Macker, my love. To Alin Merino and to Elizabeth Blasco, Teresita Clavillas, and to Jennifer, my cousin, De Lima Almasan. And of course to Jingjing De Lima Kwan. Ako si mong tiniharan, muling ugat mo na ang daghan. Aringaw na puso, anday umag. Hello to Mina De Lima Kitebes of Seattle, USA. And also to Christian Ferreira. Hello to Elias Corporal of Palawan. Hello to Jason Suelo. To Mari Bikrika Frente of Australia. Good afternoon to Helen and June Canuto. And of course to my expensive Mahmoud El Sobi. Gusto mo ang mahilig ka, kaugmahan ko, maski hain ka man. Hello to Lula Beth of Batu. Ang buhay kong ini sobrang kamunduan ang mamamatean, maherakas ako. Good afternoon to Kagawad Melnan Robles Moralio. Hello to Ate Melet Moralio. Sa imo idamay, magkakadaan ako kung tatalikdan. Pagkamot na ini, sana ako yaon ang buhay ko. Hello to Lydia Lanyog and Ladita Ibo. And of course to Evelyn Molinyawi. Tao ka, boss, na gusto mo ang mahilig ka, kaugmahan ko, maski hain ka man, ika ang namumuta.
Okay. Sa imo idamay. Ugma, ako maugma, ngunyang naya. Okay, hello also and good afternoon to Elma Nadal Contreras and family. And of course to Mayra Palermo, Lani Bresinho Bolwang and family. And of course to Marites Tolentino and family. Pirmi kong pangaturugan, Hello also to Lindon and Francia Barayuga. puso ko, sarong sambit mo lang, ikadadamayan ka. Hello to Judith Camila Sirdan. And of course to Melissa Fatima Villarreal. Gustuhan Sa paagi po kang kanta na yan, luway-luway na po kitang magpapaaram. Oras na naman po. Ang sa tuya pong mga nakaibanan sa technical side, andyan po si Sir Chabre na Obra, sa kuyang mentor, and of course si PSG, Jimmy Guanzon. And of course, siya man po duman sa transmitter, si Sir Felix Lagrimas na po. Kaibanan duman si Aldrin Orlanda. And of course, andyan po ang samuyang hepe na busy po na inaayos ang sa tuya